Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wa syukrulillahi wa la hawla wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah al-qaimi bi huquqillah wa ma daqat illa wa farrajahullah, alladhi qad addal amanah wa nasahal ummah wa ballagha risalah hatta atahul maniyah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wa ala jami'i man tabi'a hudah ila yaumil qiyamah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, hadirin hadirat jemaah salat subuh yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, ngiring bersyukur sampai jelo mangkin niki, sampai saat niki, tidak henti-hentinya pelungguh tiang menyampaikan rasa syukur yang paling dalam kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, lantaran kita tetap diberikan iman dan Islam. Ini nikmat yang paling utama, nikmat leq bawon dunia sampai jauh neraq sampai jok akhirat. Yang kedua, nikmat sehat wal afiat. Alhamdulillah, meskipun di luaran sana banyak orang yang dalam kondisi sakit, apalagi terkena wabah saq global mangkin niki, virus corona. Ya pun sekediq-kediq, lamun araq dengan sakit, mangkin maraq ruen kubur doang isiq penggitaq leq julu. Aran jaq seleme mangkin niki teparan corona, saq aran corona niki mate doang tipaq ruen. Pemaran batur. Sampai-sampai lupa terkadang bahwa hidup dan mati itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebabnya bisa karena corona, bisa juga karena hal-hal yang lain. Laguq belum tentu nendah batur saq bakat siq corona masih mate. Sengaq lueq saq sampun sehat. Leq NTB, leq Provinsi Nusa Tenggara Barat, sudah beberapa yang dinyatakan sembuh. Saq meninggal lamun ndeq salaq, baruq naraq empat. Mudah-mudahan ndeq berobok malik. Nah, yang selebihnya nika banyak yang sudah sehat sampai puluhan orang. Mudah-mudahan silaq pelungguh tiang diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari segala macam wabah, dari segala macam penyakit, dari segala macam mara bahaya, dan nggih, mudah-mudahan kita tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan, amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan cara saq ngiring jaga diri ini ikhtiar sebagai panjak Deside Allah. Pada saat yang sama te ngiring nunas lai Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dijauhkan dari segala macam mara bahaya niki. Mudah-mudahan, amin ya rabbal alamin. Mo jelo mangkin niki aku matur sopoq cerita, bapak-bapak dan ibu-ibu, jadi gambaran untuk kita semua bahwa setiap amal ibadah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah untuk kebaikan pelungguh tiang, untuk dalam rangka membersihkan hati kita sebagai tempat pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, subuh saq sampun liwat, subuh saq sampun liwat, sampun te ngiring bahas bahwa ate niki inilah tempat Allah Subhanahu wa Ta'ala memandang. Ye saq teserminang side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dakan jaq perikaq sopoq-sopoq dengan, dakan jaq bulat, dakan jaq letaq, dakan jaq baos, dakan jaq mambu, dakan jaq koreng, dakan jaq macem ruen potongan. Laguq solah aten, maka derajatnya akan tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sopoq cerite, araq sopoq wali laeq, ya. Pasengan beliau Taifur. Ya, pasengan. Aren pengamaq Abu Yazid. Ya, ini Yazid aren bije. Tempoh aren Amaq Yazid. Berasal dari sebuah kota namanya Bustom atau Bistam. Dari Persia zaman laeq, lamun zaman mangkin Iran. Maka dia dikenal dengan nama Abu Yazid Al-Bustami. Ya, pasengan. Nah, beliau terkenal sebagai seorang ulama beleq, sebagai seorang wali besar. Nggih. Nah, sopoq malem kena berite, cerite Imam Abu Yazid Al-Bustami niki yang lumbar sopoq taoq. Lampaq. Nggih. Sedang berjalan-jalan niki, muq tiba-tiba oleq jaoq kelihatan araq sopoq beres. Adeq base kasar, acong, ya. Lamun base Indonesia, anjing. Nggih, beberes niki. Bulat, letak, ekek, wah ruen, beres niki. Yang kance beselewanan Imam Abu Yazid niki. Sayan rapet, sayan rapet. Siq ngecok doang basong niki ndeq mele mirik. Nah, nyalaq tebasen Imam Abu Yazid. Demen bepapasan kance beres niki, mauqlah sempat angkat jubah sekediq, takut bakat isiq beres. Angkat nggih jubah siq Abu Yazid Al-Bustami. Demen beselewanan mun angkat jubah siq Imam Abu Yazid Al-Bustami niki, kenoq cerite, tiba-tiba beres niki mentelah. Mun leq inget-inget doang Imam Abu Yazid Al-Bustami, tiba-tiba diberikan petunjuk hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenoq cerite beres niki muni. Aran keramat niki, kan. Ditegur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui beres niki. Imam Abu Yazid. Napi uni beres niki? Napi uni beres niki? Eh, Abu Yazid, aku nin awak kok onoq kering. Anoq kering, ndeq basaq. Jari ndeq care najis, lamun ndeq bakat isiq awak. Laguq dakaq njaq bakat misal isiq awak, kelambi, ngejis laguq misal. Lamun tetu ngejis misal, basaq awak, bakat terus jubah, terus ngejis jubah, jubah saq ngejis niki kan, baun tebisuq, baun tesucian, isiq pituq kalin tebisuq, campur kance tanah. Lamun mule tetu bakat isiq najis. Laguq Abu Yazid base, laguq ente ne saq angkat jubah saq baruq, terus ye anggep diq solahan isiq aku. Separan kaku ni hine dine leq arepan Deside Allah, muq paran diq tinggian derajat Deside Allah, leq arepan Deside Allah, paran diq lebih mulie oleh selapuq ruan panjak Deside Allah. Nah, atene saq ngejis nun pituq lautan ndeq bau sucian. Ye unin tekene isiq beres niki. Aku dakaq jaq meni-meni, unin beres niki. Dakaq jaq meni-meni, mbe-mbe laeq yen tengkibadah jok Deside Allah, tawakal. Mbe ruen bukti tawakal? Ndeq care bae tengklek sangu mbe-mbe laeq kuni. Ndeq naraq ruan jauq ke sangu. Tapi bahasen pelungguh dia, bekal. Tidak, saya tidak membawa bekal ke mana pun. Ini bukti bahwa saya tawakal kepada Allah. Jadi belum tentu dakaq jaq meni potongan aku lebih hine di arepan Deside Allah ketimbang kamu. Laguq lamun paran diq solahan isiq aku, jangan-jangan hatimu menjadi najis dan najis itu tidak bisa dibersihkan dengan tujuh samudra. Mun tinjo terus, oh maaf, kesemeton ni. Jadi bahasen Imam Abu Yazid Al-Bustami, maaf, kemenu jaq, ndeq nu linangen kuni. Ane menu jaq tebareng lampaq enteh. Oh, nendeq. Nendeq tebareng lampaq. Bareng lampaq. Tengat isiq murid-murid. Selapuq nampes ke bareh. Teparan kelengelan. Ane side be lampaq mesaq, aku lampaq mesaq. Akhirnya kemudian Imam Abu Yazid Al-Bustami menangis sejadi-jadinya sambil bebaos leq Deside Allah, "Oh, neneq kaji, ternyata beres doang ndeq mele bareng lampaq kance aku." Biase. Beres doang ndeq mele bareng lampaq kance aku. Semel keleq mbe yaq bareng lampaq kance Pelungguh Yang Maha Kuasa. Base. Nah, iye care bedoe ate saq teparan aran auliyaullah. Ndeq nuah paran ndeq lebih sorah, lebih solah oleh dengan lain. Cuman terkadang kan ite, tiang pelungguh, terkadang tiang endah terutama. Paran ndeq doang solahan isiq dengan, ya. Paling tie jaq ro, aduh, ite ni. Nah, lamun araq ate sekecot saq kene menunu, jangan-jangan hati kita dengan sebab itu kemudian menjadi najis. Maraq unin beres sabar, ndeq bau suciang isiq samudra tujuh lautan. Nah, puase niki mendidik hati kita supaya menjadi pribadi-pribadi yang baik. Nggih, terdidik dengan berpuasa niki, dididik hati kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tao jagaq ruen perasaan leq arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, supaya kita semua tahu, supaya kita semua memahami bahwa kita ini di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat butuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Santer, siq terkadang paran ndeq solah, paran ndeq doang jadi dengan bagus. Padahal belum tentu menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembeq nafsu terkadang, nafsun itu, saq aran nafsu niki, ie pesiq-pesiq, ie jadi gerak-gerak, ie jadi bergerak di dalam hati kita, kemudian mengatakan engkau lebih baik daripada dia. Nah, lamun kanti paran ndeq lebih baik daripada orang lain, maka apa bedanya tiang pelungguh dengan ampurayan dia? Dengan bagaimana laeq iblis di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika mengatakan yang perintah sujud siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sujud kepada Nabi Adam alaihissalam, tapi dia mengatakan, "Ana khairum minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin." Solahan seno tiang neneq kaji, uni. Kembeq tiang niki kan mun tecipteang oleh api, laguq nie jaq tanah. Lamun kanti paran ndeq solahan isiq dengan lain, maka itu sudah bahagian daripada tipu daya syaitan, tipu daya nafsu. Inggih, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, "Wa ma ubarri'u nafsi, innan nafsa la ammaratum bisu." Nafsu itu, inggih, ammaratun bisu, terkadang membawa kepada kejelekan. Nah, nafsu niki ammaratun bisu, mengajak kepada kejelekan niki, nafsu niki dididik oleh kita, oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara kita berpuasa di bulan puasa. Mudah-mudahan dengan mendidik nafsu niki di bulan puasa niki, pelungguh tiang menjadi pribadi-pribadi yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi pribadi-pribadi yang bersih hatinya di hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan dengan demikian kita tergolong menjadi hamba-hamba Allah yang bertakwa. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Allahumma wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.